naimbag nga oras yu amin kakabsat. Iti mamisan siya iti kabsat yu iti Apo Severino Aquino kahit ko nga ibingay kada kayo itang agundaway iti maisang mensahe inak pinaulwan iti embracing the new normal wenno panangarakop iti baro nga klase iti panagbiag. Iti teksto tayo ket masarakan iti 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Masaag kada kayo iti NASB nga translation. Kunana ditoy, therefore if anyone is in Christ, he is a new creature. The old things pass away, behold, new things have come. Sangsangon tayo iti COVID-19 wenno coronavirus. Ket nanipod iti nangrugi daytoy nga klase iti sakit wenno virus. Ket adon dagiti banag nga nasken nga aramidan tayo. No kitaan tayo san tayo met nga aramidan edi ngem itatan nasken nga aramidan tayo. Nagbalinan nga parte iti biag tayo iti tunggal aldaw. So nga kunada ngay nga this is now the new normal. So daytoy day baro nga klase iti biag tayo iti agdama. Anya dagiti banag nga nagbalinan nga new normal nga aramiden tayo kas kuma iti panagisuot iti face mask nya nga tunggal rumwar ka iti pagtaengam nasken nga nakasuot ka iti face mask pankakadag iti luglugar kasapulan nga nakasuot ka iti face mask sombre ka iti trabahom kasapulan nga suot ka iti face mask. May sapay ket isu daytoy day makunkuna nga social distancing 1 to 2 meters day distance nga kanayon tayo nga i-maintain tunggal rumwar tayo tunggal apan tayo kadagiti grupo iti tattao nya ket tapno iti kasta maliklikan tayo nga hawaan wenno maakaran wenno saan da tayo mismo iti makaakar no da kada tayo daytoy nga klase iti sakit. Kun kuna nga rod iti bagik nga nanipod iti nagbalin daytoy nga parte iti inaldaw nga panagbiag tayo siguro dagiti chismoso ken chismosa grabe iti struggle da nya sipud sanda nga makaapan kadagiti friends da kadagiti gagayem da nga makichismis nya gapo ka daytoy makunkuna nga social distancing. At anyway, napanunod ko laing dayay kakabsat niya nga daytoy ka nagbalinan nga new normal kind of life tayo daytoy panag maintainar iti makunkuna nga social distancing. Isa pa ket daytoy DJ panag-usar tayo iti hand sanitizer wenno saan daytoy DJ panag-usar tayo iti alcohol nya nga no kitaan tayo dati hindi tayo matararamidan daytoy nga mitatan araramidan tayo every now and then intibag tayo iti karga-kargaan nga alcohol every now and then gusar tayo iti alcohol iti ima tayo. May sapay nga nagbalinan nga new normal tatay ko daytoy panagugas iti ima nya tano kitaan tayo kadagiti damag wenno kitaan tayo dagiti advertisement wenno dagiti ibagbaga dagiti ada iti saad na iti gobyerno nya dagiti leaders tayo nga nasken nga agugas tayo nga kanayon iti ima. So nakitaan tayo it's all about medyo makunkuna ngay personal hygiene daytoy kinalinis kinadalos iti bagbagi tayo tapno iti kasta mayadayo tayo iti makunkuna nga agraraira nga sakit iso iti corona virus. Ket ammo ken pa-check iti panangibiyag daytoy nga new normal kind of life ket adu dagiti karit apay saan tayo nga nasanay nga mga ramid daytoy siya
tupay idi damok nga gusar iti face mask ket talaga nga marigrigatan nak kanya talaga nga maangsan ka no saan ka nga nasanay. So daytoy nga klase iti biag tayo ti agtamak ket adda iti karit nya gapu ta saan tayo ket ngaron nga nasanay. Now amoy kadi nga iti Biblia adda mo iti makunkunang baro. Na daytoy nga baro isu daytoy yung new normal kind of life nga nasken nga arakupan tayo no pagbiyagan tayo. Now kitaan tayo iti teksto tayo nga bigat no iti kastangay ket adda nga makita tayo no anya daytoy nga ibagbagak kata tayo. Basahan tayo ulit iti 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kunana ditoy, therefore if anyone is in Christ, he is a new creature. The old things pass away, behold new things have come. Now, no makita yo adda dayjay sarita dita nga new. Iti Ilocano nga translation baro, iti Tagalog bago, iti English new. Ngam kahit kung iba kakapsat nga no subyanan tayo actually iti Griego nga Biblia tayo. Actually adda iti duwa nga Griego iti English nga sarita nga new. Wenno iti sarita nga baro iti Ilocano. Adda iti duwa nga klase iti Griego na. Now masanda nga makita dayto iti translation tayo. Like new iti English, bago sa Tagalog, baro iti Ilocano. Makita tayo lang di nagkidyatan na daytoy no subyanan tayo dagitoy nga duwa nga klase iti Griego nga sarita. Now kitaan tayo dayto muna. Isu dayto dayto neos. Neos actually iti kay nga sawen ket new but of the same brand. Anya iti kayat nga sawen daytoy like for example ada iti Samsung cellphone mo itatta after 10 years na perde dayto kahit mga gumatang iti baro. Take note of the word baro. Now napangka iti pagtagilakwan no pagkatangan iti cellphone iti ginatang mo ket the same laeng nga brand. Kaya nga lang baro. So dayta iti kayat nga sawon ti neos. Baro isuna in a sense. Kaya nga lang reproduction lang isuna the old nga version. So the same brand pa din. Samsung pa din yung binili mo. Data iti neos. Kung i-translate mo data iti Ilocano, Tagalog, wenno English, new data. Okay? Dahil may kadua nga klase iti new iti Griego. Kiti so dahil dahil makunkuna nga kainos. Ti kay nga sawen iti kainos kakabsat ket new but of different brand. Baro isuna ngam sa balin nga brand. Like for example, Samsung di cellphone mo itatta, kalpasan ti mano nga taon na perdi matang ka ti baro. Hindi na pangkagimatang, ti ginatang mo. Oppo. So sa baling nga brand. Baro isuna, ngam sa baling nga brand. Dayta iti kainos, kakabsat. Now, iti sa lutsod, anya nga sarita, iti nausar dito'y 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Neos ba wenno kainos? Nakitaan tayo, tinausar actually ket kainos. Basa kada kayo. Therefore if anyone is in Christ, he is a new or kainos creature. The old things pass away, behold new or kainos things have come. Amo yung kakabsat, newness of life happens when we were connected to Jesus. Dayjay panakaparu iti wenno panakapabaru tayo. Panakapabaru dayjay biag tayo napasamak dayta. Idi nai-connectar tayo wenno naisulpo tayo kini Apo Jesucristo. Iti verse nga adadalan tayo ipakita na actually nga dagiti na inaig kini Kristo ket isulda iti nagbalin nga baro. Now kahit nga ibaga, it's not your connection with a group or any denomination that made you new. Saan nga dayjay
connection mo, wenno connection ko ti nyaman nga grupo, wenno iglesia, iti na magbalin ken ka, wenno na magbalin kanya nga baro. No di ket kunak ditoy, it's your connection with Jesus. So DJ connection mo actually kini Apo Jesu Kristo. DJ panagbalin mo nga baro has nothing to do di connection mo iti iglesia. Yeah, no di ket DJ connection mo kini Apo Jesu Kristo. Awanen iti sa bali. So ngano kayat mo nga agbalin nga baro, kayat mo nga mapabaro, nasken nga i-connectar ka kini Apo Jesu Kristo. Dahil iti first nga addang nga nasken nga makken ka wenno mapadasam. Kitaan nyo nagadudag iti tattao nga kayat da nga mabaliwan iti biyagda. Kitaan nyo, adudag iti tattao nga tunggal January, nagadudag iti New Year's resolution da. Sad kadi, from A to Z nga New Year's resolution. Sana kun nga gininom ti arak, sana kun nga agsigsigarilyo, sana kun nga makikis-chismis, and so on and so forth. Nakitaan nyo, kalpasan ti may nga bulan, back to dati sila. Nya di ngay agsubsublidan mat ijay dati. Apay nga ta? Anya ti ma-observe tayo kakabsat. Gamin iti panagbalin nga baro, panakabalbaliw iti biyag. Ura anya ti aramidem no saan ka pay nga umuna nga na-connectar kini Apo Jesu Kristo. Awan iti mapasama. Agsubli ka nga agsubli diyan ti default system iti biyag mo. So dayto DJ panagaramid iti saan nga nasaya at iti imatang ni Apo Dios. Now, iti saludsot itatakit, how do we characterize this new normal kind of life? Kasano tayo nga iladawan daytoy nga baro nga klase iti biyag tayo iti agdama. Nawada iti talo ditoy nga kayat ko nga makita tayo. Umuna, new identity. Pangalawa, new perspective. Pangatlo, new desires. Now, sagay-sain tayo daytoy nga kitaan. Iti umuna, new identity. Iti panagbalin tayo nga baro nga parswa. Kahit kung ibaga nga naadan tayong mutin iti baro nga kinatao. Now, dayta nga baro nga kinatao, iso kuman iti mangdiktar kada tayo, no kasatno tayo nga agbiag iti agdama. Like for example, di new identity tayo nga may saitan ket anak na tayo ni Apo Dios. Nawaya-wayaan tayon iti basol. Okay? So, kaya na sa no dayta day identity tayo. Di kinasiasino tayo iti agdama, katatao tayong iti agdama. Then nasken nga isu dayta di mangdiktar. Bukasat mo tayon nga agbiag. Saan nga day dati? Okay? Day agbiag kan kas maysa nga anak ni Apo Dios. Kasano bang agbiag iti anak ni Apo Dios? Of course, surutin na day ibagbaga iti amana. Pagtungtong palan na day ibagbaga ti amana. Araramidan na day iti makaparagsak ti amana. So agbibiyag ka itan based doon sa new identity mo. Hindi na yung dati na ikaw. Tauna na nga ro dyan, ti adadalan tayo nga teksto, naglabasan dagiti daan, umayan dagiti baro. So, umayan ti baro. Anya dagiti nga baro. So, dahito di adadalan tayo nga new identity. Adan iti baron nga kinatao. So, you must embrace that new identity na meron ka. At mamuhay ka based sa identity na yan. At makilala ka nawa ng mga tao around you based dyan sa new identity mo. Okay? Sabi ko nga dito, our identity should dictate the way we live now. So, yung identity mo ngayon, yung bago mong identity, dapat dayta iti mangdiktar ken ka na agbiag iti agdama. Iti may kadua, new perspective. Itan ta adakan ken ni Kristo barukan nga parswa, na adaan gamutan iti baro nga perspektibo iti biag.
nagkaroon ka na ng bagong pananaw sa buhay. Nagkaroon ka na ng godly perspective. Yung worldly perspective na alis na bago na ito ng godly perspective. So namumuhay ka na based doon sa perspektibo ayon sa Panginoon. So agbalbalinan nga lentem day sa uni Apo Diyos iti agdama. No kasatnong makitaan iti lubong, no kasatnong makitaan dagiti pasamak iti lubong, no kasatnong makitaan dagiti mapaspasamak ken ka iti pamilyam, iti ministry, iti trabaho. So kitkitaan mo daytoy based ken iti sa ni Apo Diyos. Ta nagbalinan nga lentem San nga kas idi saan ka pa'y nga namati, di perspektibum idi no da iti problema ket saan nga nasaya at very negative. Agbiro ka iti pabasulam, wano saan ilunod mo ni Apo Diyos, pabasulo mo ni Apo Diyos, pabasulo mo ti sa bali nga tao. Agdangran kan, kasi yan, gamit sa bali di perspektibum idi. Gamitatan, ta Kristiyano kan baysakan nga baro nga parswa daan kan ti baro nga perspektibo no kitaam itat ti problema very different nya like for example ti problema nga agibusen di mai saang mo nga inap nga bagas ket gaputa godly perspective ti addaken kan baro nga perspektibo kitaam dayjay kinaangwan iti mailuto based diyan iti sa uni Apo Diyosan. Okay? Yan ti baro nga perspektibo mo. Dayjay baro nga perspektibo mo based ditoy, but of course among nga ni Apo Diyos mangisabet. So instead nga maburiburan ka, agdanag ka, teramidam, italek mo kini Apo Diyos, kumamang ka kini Apo Diyos, instead nga sumanakultip ka dita, riri ka nga riri dita, entrust mo kini Apo Diyos. Why? You have this new perspective sa buhay. So nga dahil nga perspective mo, makatulong ken kan. No kasatnong nga sangwan ti problema, ken no kasatnong nga sarangatan ti lubong. Ni Dr. Charles Stanley na minsan ko na despite what the world thinks, true success is not about having the most money, the best job, or the best looking spouse. Yeah, amo iti lubong. Iti pudno nga success kada wenno baligi. Nakabasar di inti kinaadu iti kwartang kada. Nakabasar di iti kasano kapintas di trabaho da, kasano kagwapo ken kapintas di asawa da. So kasta nga ikan iti kaipapanan ti success ti lubong panagbaligi ti jay adu kwartam nabaknang ka gwapo ka nagmay di trabaho ngem ditoy imbaga ni Dr. Charles Stanley ket mamati akin I agree with him nga kunana success means keeping a God-centered attitude and letting that spill over into all areas of life. Iti panagbaligi kayat nga asawan. Dahil nga ibiyag nga agtultuloy nga pagbalbalinam nga sentro ni Kristo. Iti biyag mo. Kat gaputa pag agtultuloy ka nga agbibiyag di iti sentro iti pagayatan ni Apo Diyos ni Kristo iti agbalbaling nga sentro iti biyag mo. Dagiti kababalin mo iti biyag. Kat agbalbalin nga kas kabalbalin ni Apo Yesu Kristo ket dayta nga kababalin makita gispill over iti so amin nga paset iti biyag mo ket dagiti tattao around you ket makita da dayto and they will be blessed mabendisyonan da kadayta nga klase iti biyag mo. Why? Dayjay iti pudno gamin na kayat nga suwan iti success. Yeah? Now, apanak iti maudi, iso iti new desires. Iti baro nga parswa has new desires. Kaya, amo yung iti baruak nga namati that was
2002, year 2002, Mayo noon yun. Adangay iti baro nga desires wenno tarigagay nga nakasamak kaniya that time. Idi namamok niya pa so Kristo iti biag ko. Umuna dadya tarigagay nga mangadal iti sa una. Dadya nga atat ka na magbasa ng salita ng Panginoon. Dadya nga tarigagay, nasgid nga tarigagay yan ti pusok nga Sunday ko mamanen, makapagdengeg kiti sa una po Diyos. Nagyay dako mamanen ti fellowship, tapanang maki-fellowship, tagdengeg man ti sa una po Diyos. Yung desire, dadya baro nga tarigagay nga. Mugitake di kat ni awan mo dadya nga desire, di sana pa nga namati nga. May di namati At dadya nga tarigagay yan. Tarigagay nga agkararag. Malagip ko pa iti baro nga namati. Iti dakkel iti nga bato iti likudan iti balay mi iti old house mi nga tunggal rabi iti katapapanak iti agkararag actually. Dadya nga saan mo nga dati saan ko nga dati nga raramidin nga may dinamamok ni Kristo na daanak ti kasdi nga desire, new desire, baro nga tarigagay. Ket may sapay idi nga baro nga tarigagay nga napadasak ket tunggal ag-preach day pastor mi idi. Ibagbagak yan ti bagi. Kada di desire yan ti pusok nga one day agmensahe akmet kasken bana. Hindi pa amo that time. Dagay sarita idi nga calling minuayab ni Apo Dios. Di pa amo nga naayabana. Kalpasan lang yun iti sumagmamano nga bulan hindi sakto na amuan nga adagayem ti calling ko. No abing ibagbagak daytoy kakabsat ket DJ kinapudno ngay nga no barukan nga parswa adamoten iti baro nga desire ken ka. Ket amuyo kahit kung i-suggest daytoy kada kayo that our greatest desire should be is to glorify God in everything. DJ kadakkelan ko mga tarigagay tayo. Ket DJ maitanok maigloria mapadayawan ni Apo Diyos. Iti su amin nga raramidon tayo. Kung iti intero nga paset, iti biyag tayo. Dadya ngay, tunggal agubraka kas mangarigan. The greatest desire mo is to glorify God. Saan nga riri dito, riri dita, magwalwalis ka. Instead nga enjoy saan mo tariri ka nga riri, unget ka nga unget. So, anya di pa nagkunam na itagay ni Apo Diyos, kuno saan ka di. So, the desire kakabsat nga in everything we do. It is amin nga aramidon tayo daytoy nga daan panunot nga ni Apo Diyos kumaiti maitanok saan nga da tayo. As we pray, we should do it in a way na maiglo-glorify ang Panginoon sa buhay natin. Kasag kararag tayo, aramidan tayo daytoy nga ni Apo Diyos iti maitag-ay. As we think, as we communicate to people, as we talk to people, dapat yung nasa isipan natin palagi at sa puso natin palagi yung desire to glorify God. Kas makisao tayo iti tao, kas agpanunot tayo, kas makikatungtong tayo. Dapat di arigagay tayo. Sakbay tayong aramidan ken. Sakbay tayong aramidan dayay, diyay tarigagay nga maiglorya tayo ni Apo Diyos iti bibiyag tayo. Na minsan, ada iti gundaway mi nga napan ni Manila, nakaban kami. So, matendar kami that time iti may isang conference sa Manila. Kaya di agawid kami, dati kakaduak that time. Saan kung may ibagano, sino-sino da. Yung idagawid kami, along the way, dagiti kakaduak ken uray shop, agsisharing kami. Aginggang nadanon mi, dajay nag-iinangaw kami, nag-share kami kadagiti jokes nga mayat jay damo joke nga nalinis mo ti kay nangasawan
Yung bayat nga magmagna day oras kan bayat nga nagdalalyasat kami. Nasa travel kami. Somewhere in Bulacan. Ada iti nag-crack iti joke nga idinanggag ko sa balin ti turong na. Green joke day yung baganan. So nag-ulibag ako, obserbarak lang ida. Ngam, nga iti bayat nga ag-share da ito kakadwami. Permi mo tiragrag saklat na dagiti kakadwami dyan tipan. Aging nga na-observe kong madingat talaga ta manayunan mo nga manayunan dayay. So nga kung nakadakada sa balin ti turong dayta saritaan nyo dayta istoryaan nyo isardeng nyo dayta saanin nga na nga God glorifying dayta nga pagtutungtungan nyo. Kinapasamak nagsardeng da amin at imbes nga nga ariwawa jo nagitiban nagbaling na uli makaging gana nga nakadanon kami dito Alfonso Lista. Apeng ibagbagak da ito Adya ko nag-aruden kagabsat. Our greatest desire should be is to glorify God in everything. Uray pa dyan iti panagsao tayo, panangibaga tayo kadagiti banbana. Ken panakikatungtong tayo iti tao. Dapat God glorifying data. Apay, data di desire no baruken ka. Kakabsat, kapanak iti panag-conclude. And as we embrace the new normal, kas arakupan tayo dito nga baro nga normal, nga klase iti biyag tayo. We must remember and live out the following. Nasken nga lagi pan tayo, kang pagbiyagan tayo dagiti sumaganad. Umuna, new identity. Pangalawa, new perspective. Pangatlo, new desires. Sa ludsod ko, ada ka din daytoy ken ka. Mapadpadasam ka din daytoy. No mapadpadasam mo, tikarit ko ken ka, itultuloy mo. No si kamat day agdengdengag itat nga gundaway. Nga iti panagkunam ket saan mo pay nga mapadpadasan daytoy. Iti new identity, new perspective, awan pay ken ka dagita, awan pay new desires ken ka. Tikarit ko kapsat. Iti munang addang nga aramida, may konektar ka kini Apo Jesucristo. Tadya tinadal tayo kunana. Nagiti amin nga nainaig kini Kristo. Nagbalindan nga ba? Nagitilaang nainaig kini Kristo. So, first nga addang nga aramidam, gayam. Dapat mainaig ka nga umuna kini Apo Jesucristo. Iti kasano nga wagas. Idaton mo dayta nga biyag mo kenkwana, isurrender mo dayta nga biyag mo. Dawatam ti pamakawan dagiti amin nga basol mo. Pagtalikudam amin dagitoyen. Pagbabaywam amin dagitoyen. Ket pagbalinaw mo nga Dios mangisalakan. Ken manubot mo ni Apo Jesucristo. Ket makipagrugikan nga agdalyasat kini Apo Dios. Based yan ti baro nga identity, baro nga perspective nga daken ka, ken baro nga tarigagay nga daken kan. Gaputan na isilpo kan kini Kristo. Ita laeng katagyaman kakabsat iti panagdengegyo, agyaman iti panagbuyayo. Ket ni Apo Dios iti mapadayawan kadaytoy nga mensahe nga naiburay itat nga gundaway. Let us pray. Father God in heaven, thank you so much iti saom ngayon kam naadal. Yaman kami iti panangkadwam, yaman kami nga sika iti napadasan mi, bayat iti panagadal mi kadaytoy. Tulungan na kami nga rod Apo Dios na pagbiyagan dagitoy nga kinapudno. Kang runaan na kada kami nga pudno nga Kristiyano. Nga gaputa pudno kami nga Kristiyano, may sa kami nga baro a parso. Ket gaputa may sa kami nga baro nga parso, adan Apo Dios ti new identity mi. Ket agbiag kami kuman sigun kadayta nga identity. Isu kuman iti mangdiktar kada kami no kasatno kami nga agbiag. Ken kasatno mi nga kita iti lubong
dagiti mapaspasamak kada kami ken mapaspasamak iti lubong. Kitaan mi kung makumanday toy base ken ti sasao ni Apo Dios, because we have now a new perspective. So daytoy di godly perspective Apo. Kararag mi met nga nainayunan pa dagiti new desires iti puso mi ken i-increase mo pa Apo Dios dagiti desires nga dapay kada adam kada kami iti agdaman. Agyaman kami Apo. Lord, help us to embrace this new normal kind of life that we have in the Lord Jesus Christ. In Jesus' name we pray. Amen.